Oke, boa noite. Ita bele haktuir hela tanba tuir informasaun katak ita-boot sira, traballadór timoroan sira, harii movimentu ida. Ita bele haktuir hela movimentu ne'e, ninia objetivu saida? Sin, boa noite. Antes de ne'e, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia naran kompletu, introdús ha'u-nia an. Ha'u-nia naran kompletu, Cesaltino de Jesus Vidigal, biasa bolu Manti Vidigal. Di'ak, ha'u ne'e atu hato'o informasaun uitoan kona-ba ezisténsia, ami harii uniaun ida-ne'e. I uniaun ida ne'ebé maka hanaran UTTL CS. Ne'e katak União dos Trabalhadores de Timor-Leste iha Koreia do Sul. Uniaun ida-ne'e nia eziste ou inisia iha tinan 2010 i 2011. Ne'ebé inisia husi joven traballadór lubun ida ne'ebé maka mai servisu iha Koreia iha tempu ne'ebá. I ezisténsia ne'ebá, depois ninia ativu loloos ne'e iha 2013 ou 2014. Ne'e hahú iha ne'ebá para depois atu akumula jovens timoroan hotu-hotu ne'ebé mai servisu iha rai Koreia ne'e. I objetivu ida-ne'e atu halibur sira atu halo saida? Objetivu prinsipál primeiru maka atu halibur timoroan hotu-hotu iha Koreia. Mai servisu iha Koreia atu halibur hotu-hotu para hametin ita-nia relasaun nu'udar maun ho alin, nu'udar família boot ida iha rai Koreia ida-ne'e, hametin liután ita-nia relasaun di'ak, hametin liután ita-nia unidade, ita-nia amizade iha rai Koreia ida-ne'e. Mezmu ita mai husi munisípiu ketak-ketak, husi suku ketak-ketak, maibé mai iha ne'e ita sai ida de'it. Sai hanesan maun ho alin, feton ho na'an iha rai Koreia ida-ne'e. I depois ida segundu maka ezisténsia ida uniaun ida-ne'e para atu halo solidariedade ba malu. Solidariedade ba malu hanesan timoroan sira ne'ebé mak hetan susar, hetan terus, hetan dezastre ruma karik moras. Entaun solidariedade ne'e ita tau hamutuk, kontribui hamutuk para ita bele rezolve maluk sira ne'ebé maka sofre ba buat ne'ebé maka sira hasoru. Por ezemplu, sira? Ezemplu hanesan balu moras karik, por ezemplu. Ida-ne'e ami prioridade liu maka sira ne'ebé mak hetan dezastre kona-ba moras, por ezemplu, moras iha servisu fatin, ou hetan dezastre iha servisu fatin. Iha dezastre ne'e, iha balu ke kompañia bele responsabilidade. Com certeza, kuandu servisu dezastre iha kompañia, ne'e kompañia responsabilidade. Maibé nu'udar timoroan, iha sentimentu ida katak sentimentu solidariedade, ita timoroan tenke kontribui netik uitoan hanesan solidariedade ba malu. Ida fali hanesan ohin ha'u hatete ne'e moras, depois balu hetan dezastre, ida-ne'e mak prioridade ba ami para tau hamutuk hanoin harii uniaun ida-ne'e. Uniaun ne'e rasik ha'u harii husi joven sira lubuk ida mak fila ona ba Timor, i iha balu mak sei iha ne'e nafatin hodi kontribui, kontinua obra ida-ne'e. I ami sira agora foin mai iha 2019, 18, ne'e ami nafatin hamutuk ho sira para atu hametin liután uniaun ne'e, lori timoroan sira ne'ebé mak iha ne'e atu akumula nafatin sira iha uniaun ida-ne'e nia laran. Sin. Iha regras ruma ne'ebé maka iha uniaun ne'e funsiona para hodi kesi ita-boot sira ka? Sin, iha uniaun ne'e rasik iha ona nia estatutu, estatutu rasik iha regulamentu ida para atu regula uniaun ida-ne'e. I ami iha tinan hirak liubá kotuk hato'o ona pedidu ne'e ba iha Sua Exelénsia Señór Sekretáriu de Estadu SEFOPE ninian, momentu ne'ebá Señór Elídio, hato'o ona para depois bele rejistu iha be Timor, maibé ne'e ami hato'o ona mak seidauk. I ohin loron ami esforsu para oinsá bele rejistu ida-ne'e. Iha buat regulamentus lubuk ida ne'ebé mak iha ne'ebá, ida-ne'e iha hela estatutu ne'ebé mak fó dalan ba ita para bele haree ba problema sira kona-ba uniaun ninian. Sin. Oke, kazu saida de'it mak ita-boot sira hasoru ona, liuliu ohin liga ho uniaun nia ezisténsia ne'e. Kazu konkreta saida maka ita-boot sira hasoru ona i ita-boot sira atende susesu ka, lae ka, ou presiza duni, presiza tan tulun ruma husi governu ka oinsá? Sin, hanoin iha preokupasaun boot ida maka ita presiza tan ema sira ne'ebé maka agora daudaun ne'e sai preokupasaun boot. Preokupasaun boot tanba kada vez iha balu sai husi sistema. Kada vez iha problema boot ida sai husi sistema. Ida-ne'e la'ós sira-nia hakarak. Ne'e tanba kestaun husi problema ne'ebé maka hasoru husi kompañia. Kompañia selu saláriu la loos, depois sira hato'o keixa ba iha Nodombu. Nodombu ne'e fatin ida ne'ebé mak ita hato'o ita-nia problema, ita buka servisu ne'ebá, karik iha problema ruma ita hato'o ne'ebá para sira bele rezolve. Entaun ita problema ida boot liu maka ita la iha ema ida maka atu fó asisténsia ba ita direta. Ita durante ne'e ita-nia problema, sin, com certeza ita-nia Estadu ne'ebé maka haruka ona ita-nia adidu mai para bele tau matan ba ida-ne'e. Maibé iha ne'e sorte boot ba ita, ita-nia amu sira husi Indonézia, sira mós fó asisténsia di'ak tebetebes. Iha problema balu ne'ebé mak ho kompañia, ho traballadór, la konsege rezolve, maibé amu sira tun direta para tau matan. I depois iha problema ida boot liu maka ita loloos ne'e ita presiza ema ne'ebé mak bá tuur iha Nodomu. Nodomu ne'e fatin ida ne'ebé maka bele rezolve problema timoroan sira-nian ne'ebé mak bá hato'o iha ne'ebá. Tanba ita durante ne'e ne'e, iha durante ne'e ne'e ami hasoru maka iha problema sira-ne'e hato'o tiha ona ba Nodomu. Depois iha ema Indonézia sira maka tau matan ba ita para atu halo tradusaun ba lian ne'e. Entaun husi ami-nia parte, ami sente katak ida-ne'e preokupasaun boot ida. Loloos ke ita presiza tan ita-nia ema balu, ita iha ona adidu, ita mós presiza tan iha ema balu para bá tuur iha ne'ebá. Ne'e para problema sira hanesan ne'e, ita bele aselera. Aselera tanba saida, se ita-nia adidu de'it, entaun ita labele be solusiona buat lalais. Presiza tan ema balu iha ne'ebá para ita bele rezolve buat sira-ne'e lalais. Ezemplu hanesan problema hanesan ohin ha'u levanta ne'e. Problema sira ne'ebé maka iha Nodomu ne'e. Hato'o ona keixa, maibé iha husi be, husi asisténsia ne'e ne'e husi fali ema Indonézia sira mak fó halo tradusaun. Ita rasik la iha. Entaun ita presiza ke ita-nia ema ruma bá tuur iha ne'ebá, hanesan advogadu ka ou hanesan timoroan ida para bele fó asisténsia. Ne'e para rezolve diretamente ita-nia problema ne'e hasoru ho ema sira ne'ebé mak servisu iha Nodomu. Mas problema sira-ne'e, durante ita-boot sira hato'o ba iha parte embaixada ka ou adidu fó solusaun ruma ona ka, ou hala'o ona prosesu ruma kona-ba ida-ne'e ka lae? Agora iha kestaun sira-ne'e ne'e ami hato'o. Por ezemplu, kestaun primeiru atu husu dehan ita presiza ema ruma mai iha ne'e para atu fó asisténsia. Ne'e uluk iha tinan kotuk ami hato'o ona pedidu ne'e ba señór embaixadór, momentu ne'ebá ita-nia reprezentante husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva ninian mai iha ne'e, halo enkontru, depois halo misa, ami hato'o ona buat sira-ne'e ba hotu iha ne'ebá. Hato'o mós ba señór embaixadór, dehan presiza ema ruma mai iha ne'e para bele fó asisténsia. Agora problema sira ne'ebé maka ami hasoru ne'e ami hato'o, i balun bele rezolve. Balun bele rezolve tanba ita bele, ita apar husi amu sira, tanba iha ne'e amu na'in hira iha ne'e, amu Indonézia na'in hira ne'e, mak durante ne'e fó asisténsia ne'ebé mak maka'as tebetebes. Ida-ne'e sira bele rezolve. Ohin hasoru problema, ita telefone, SMS ba sira diretamente tun kedas rezolve buat ne'e. Entaun ida-ne'e ami sente katak la sufisiente. Ami presiza ita timoroan rasik mak bele mai tuur iha fatin ida-ne'e para bele fó asisténsia direta. Ida-ne'e mak ami preokupa. Atu sujere para hanoin ita bele fó netik ema ruma mai. Com certeza ita-nia adidu iha, adidu nia servisu ne'e ne'e nia fó em geral. Maibé ida-ne'e espesifikamente tenke bá iha fatin ida be buka servisu ou hato'o keixa ninian. Ne'e hanesan fatin naran Nodomu. Nodomu ne'e ita esplika took. Nodomu ne'e fatin ida ne'ebé maka ita hato'o ita-nia problema ou ita buka ita-nia servisu iha ne'ebá. Karik, por ezemplu, hanesan ita atu halo transferénsia de servisu, ita husu ba ita-nia patraun, ita-nia patraun fó karta lisensa, ita hatama ba iha ne'ebá, depois ita bá buka fali servisu iha ne'ebá. Hanesan problema mós hanesan. Problema ita bá hato'o diretamente iha fatin ida-ne'e. Depois sira kontaktu ba kompañia, kompañia oinsá atu bele rezolve. Kolega sira be ohin dehan naran sai husi sistema ne'e, ne'e mais ou menus hetan kontrolu ruma husi be autoridade seguransa ka lae, tanba ida-ne'e viola tiha ona lei iha internal be Koreia Sul nian. Ida-ne'e com certeza viola, maibé se ita hala'o ita-nia knaar, nu'udar servisu, nu'udar traballadór de'it, ema la book ita. Se ita halo buat ruma ne'ebé mak ne'e, mak ema bele hanesan haree ita hanesan ne'e, kada vez fó presaun mai ita, mas kuandu ita fokus ba ita-nia servisu, ita la iha problema, hanoin buat hotu la'o normál. Iha ne'e kuaze timoroan barak, mas balu sai husi sistema ne'e tanba de'it problema ida, problema sira hanesan ohin. Problema entre kompañia ho traballadór, kompañia selu la loos, entaun ita hato'o keixa, labele rezolve, prontu ita foti desizaun tenke sai. Oke. Ita esplika took sistema iha Koreia ne'e kona-ba tratamentu ba saúde ema estranjeiru sira ne'e oinsá? Ai, ida-ne'e tratamentu kona-ba saúde iha Koreia ne'e ne'e, ninia kustu ne'e boot tebetebes. Ne'e la'ós de'it iha Koreia de'it. La'ós de'it traballadór ou estranjeiru de'it. Ne'e kuaze hotu kedas. Iha Koreia rai-na'in sira mós sira trata hanesan kedas. Nia kustu ne'e boot, boot demais. Por ezemplu, ha'u fó ezemplu de'it iha kuandu operasi, ita kuandu moras ba operasi, nia kustu ne'e la'ós ki'ik, 10.000 ba leten. Ne'e 10.000 ba leten. Ne'e la'ós 1.000 tun ba kraik, maibé 10.000 ba leten fali. Ne'e kustu operasi nian. Oke. Iha timoroan balu ne'ebé maka hetan enfrenta moras, depois ba iha ospitál, nia la iha ona kapasidade atu selu rasik ne'e iha ka lae? Iha. Iha agora daudaun akontese, iha timoroan na'in rua. Ida primeiru halo operasi kona-ba be tumór. Ne'e, nia kustu ne'e boot demais. Nia kustu ne'e 60.000 won. 60.000 won ne'e ita baku ba dolar karik bele kona 50 e 40.000 e tal. 40.000, 50.000 e tal dólar. Ne'e ita baku ba dolar ne'e. Entaun, se ida-ne'e nia mesak nia bele responde. Entaun, husi ida-ne'e, agora daudaun ne'e, husi ita-nia parte, husi igreja, amu sira buka meius oinsá para bele buka doadór sira para bele ajuda netik hodi selu ida-ne'e. Depois hanesan ohin ami husi Uniaun, husi estrutura Uniaun, husi xefe área hotu-hotu, buka ona meius para komunidade, kada timoroan ne'ebé mak servisu iha Koreia ne'e, kada ema ida tenke hatama 5万 won, ne'e 50. Ne'e para bele ajuda hodi Kada fulan? La'ós kada fulan, maibé hanesan kada ema ida hatama hanesan ne'e para ita bele rezolve buat ida-ne'e. Oke. Ne'e ba ida be 40.000 dólar. 40.000. Oh, oke, oke. 50.000 tal. Agora daudaun nia hela ospitál? Nia iha hela ospitál. Nia labele, nia di'ak ona ka seidauk? Seidauk di'ak. Iha fulan kotuk liubá ne'e iha doutór na'in haat maka atu halo operasaun. Maibé doutór na'in rua seluk ne'e hi'it liman. Na'in rua maka avansa hodi halo operasaun, maibé nia kondisaun agora ne'e ita bele dehan katak kuaze di'ak ona. Di'ak ona tanba ne'e maka nia kustu ba be asuransi ne'e mak nia boot demais. 60.000 won. Iha hanoin ruma atu halo tiha rujukan ba Dili ka, ou tanba ita toman ida be ai-moruk tradisionál buat sira-ne'e hotu? Sin, ida-ne'e ami hato'o ona pedidu, ami preokupasaun sira-ne'e tanba boot demais, kala osan ne'e boot demais. Ami kalkula ba la hetan, entaun ami hato'o ona preokupasaun ne'e ba ita-nia Sua Exelénsia Señór Embaixadór, para depois bele kontaktu ba iha Ministru Negósius Estranjeirus, depois ba ita-nia Sekretáriu de Estadu Formasaun Profisionál, ba SEFOPE nian. Karik iha orsamentu ruma karik bele mós tau apoiu netik uitoan mai. Tanba ita haree kustu ne'e boot demais. Ami iha ne'e ami buka ona meius. Iha resposta ka lae husi autoridade sira? Agora seidauk iha resposta. Seidauk resposta ne'e maka ami hanoin katak ami tenta beibeik. I tanba ne'e maka ohin ami rona katak ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mai halo vizita de Estadu iha Koreia. Ami mós aproveita oportunidade ne'e para ami bele hato'o mós pedidu ne'e ba ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Mas nia estatutu ne'e halo sá? Nia keta sai hotu husi sistema maka hodi la hetan atendimentu lalais ne'e? Ida-ne'e ha'u seidauk kontaktu konfirma loos tanba iha kolega balun besik ba ne'ebá, mas ha'u seidauk kontaktu loos kona-ba nia sai husi sistema ou nia nafatin iha sistema. Tanba informasaun husi kolega sira seidauk hato'o mai dehan katak nia hanesan ne'e. Maibé ami konfirma para depois bele hatene loos nia status ne'e oinsá. Ita pernah haree ona iha traballadór balu ne'ebé maka iha hela sistema hetan tratamentu di'ak, la iha problema ne'e iha ka lae? Iha traballadór ne'ebé mak iha sistema, iha tratamentu. Agora iha ne'e kada traballadór ne'ebé mak mai servisu iha Koreia, nia kada fulan simu osan, sira ko'a kedas osan kona-ba be asuransi kona-ba kesehatan. Ne'e hasai kedas. Atu nune'e ita kuandu hetan moras karik ita ba ospitál, ita-nia kustu be selu ba ospitál ne'e bele diminui uitoan. Por ezemplu, ha'u fó ezemplu de'it. Ha'u mós tama tiha ona ospitál fulan, la to'o fulan, semana loron ualu. Iha loron ualu ne'e ita selu kuaze 1.200 e tal resin. 1.200 e tal resin. Ne'e fulan ualu de'it. Fulan ualu 1.200 e tal. Mas ita kuandu ita kan iha asuransi, kada fulan-fulan ita simu ne'e kan ema ko'a-ko'a kedas iha ita-nia kompañia. Entaun jadi iha ne'ebá sira bele hasai kedas halo 1.200 ne'e, sira bele hatún tiha ba iha 600 e tal. Ne'e tratamentu ne'e, se ita iha be sistema ne'e, sira fó. Katak la iha sistema ne'e, nia asuransi la iha. La iha, sai ona sistema ne'e, nia asuransi la iha. Ne'e husi kompañia la iha. Mais ou menus hanesan ne'e, obrigadu barak ba ita-boot, ita naran kompletu iha tan. Di'ak. Ha'u-nia naran kompletu Cesaltino de Jesus Vidigal. Biasa bolu Manti Vidigal. Husi munisípiu? Ha'u husi munisípiu Likisá, suku Hatukesi, aldeia Totolo. Husi, iha Iha agora daudaun ha'u servisu iha Potson, iha Giong-Gido Potson, iha área Potson. Iha ne'ebá ha'u kaer hanesan responsavel ba komunidade área Potson nian. Oh, halo saida? Ne'e hanesan responsavel, hanesan sai xefe ida para atu akumula joven sira iha ne'ebá. Oh, oke. Atu hatete iha ne'e, iha Korea laran ne'e, kada área ne'ebé mak timoroan barak ne'e, sempre hili ema ida atu dirije. Oh. Sai hanesan xefe. Para atu dirije timoroan sira, joven sira ne'ebé mak mai servisu. Entaun ita-boot fizikamente la halo servisu be, hanesan iha fábrika ka iha Servisu ne'e ita halo, ita mai ne'e ita servisu. Servisu ne'e halo nafatin. Oke. Ita halo servisu hanesan baibain, tuir kontratu ne'ebé mak ita hakerek, ita asina husi Timor mai. Oke, ita-nia servisu teknikamente ne'e saida? Ha'u servisu kona-ba be mebel. Mebel, eh? Sin, mebel. Halo armáriu, halo be kadeira sira-ne'e, meza, ne'e ha'u servisu mak. Oke. Maibé tinan hira ne'e? Ha'u iha ne'e tinan fulan ida-ne'e, tama fulan ne'e ha'u tama ona tinan haat. Tinan haat. Oke. Maibé ha'u servisu foufoun ne'e iha sampah. Ne'e iha sampah vidru nian. Entaun iha avaliasaun mak depois ita-boot. Iha sampah vidru, vidru kona-ba espellu sira-ne'e, vidru kareta nian, ne'ebé mak kuandu aat-aat ne'e ba hotu ne'ebá, depois ami halo rahun tiha, fó sai fali ba kompañia sira. Ita família ne'e ka seidauk? Ha'u seidauk, seidauk iha família. Sei joven hela? Sei joven hela. Oke. Ita eskola ka lae? Ha'u la eskola, ha'u eskola husi remata iha sekundária. Iha sekundária, ha'u remata iha sekundária númeru 1 Likisá. Eskola Sekundária Jerál Públika númeru 1 Likisá. Entaun la kontinua ba universidade? La kontinua ba universidade. Remata de'it iha be universidade, tanba ekonomia la sufisiente, entaun ha'u hili desizaun ba kursu para depois bele halo de'it mudansa ba ita-nia moris. Ita-boot iha maun-alin na'in hira? Sin, ami hamutuk ami na'in sia, feto na'in tolu, mane na'in haat. Oh, mane na'in neen. Oke. Sira iha Dili eskola, servisu? Sira la iha Dili, iha Likisá. Iha na'in ida maka alin feto ki'ik, ikun ne'e eskola iha Cristal, iha Universidade Cristal, nia foti saúde, parteira, depois ha'u-nia alin ida fali mane ne'e mak iha semináriu ida iha Carmelitas ninian, agora iha la Hera. Sira seluk ne'e ida fali mak agora tuir hela kursu para atu hakarak mai hotu Korea para nia alin ida fali. Ha'u-nia maun sira seluk na'in tolu ne'e iha hotu Likisá. No fiar katak ita-boot maka la iha kapasidade finanseiru atu kontinua eskola, maibé alin sira, ho ita-boot ninia servisu iha ne'e, sira bele eskola to'o fin. Sin, com certeza, ida-ne'e mak ha'u-nia mehi. Ha'u-nia mehi hakarak dehan ha'u-nia alin ida agora daudaun eskola universidade ne'e, nia tenke remata. Depois nia remata tiha universidade, mak ha'u fila ba. Ha'u pesoál, ha'u dehan lae, ha'u la halo netik buat di'ak ruma mós la iha buat ida. Importante maka halo netik buat ida, hanesan valorizasaun, fó valór ba ita-nia katuas-ferik sira, ita la presiza atu selu buat ida ba sira. La presiza ita fó osan mutin, osan mean ba sira, hola kareta, hola aviaun, fó ba sira. Sira-nia presiza mak ita-nia valorizasaun ba sira. Ne'e mak importante. Valorizasaun ne'e liuhusi saida? Ita halo de'it hanesan uma mahon ida, atu nune'e fahe-mahon netik sira iha udan nia turu, ho anin boot, ho loron nia manas. Ya. Depois haree husi ita-boot nia prinsípiu ne'e, se enkuantu iha Timor maka iha servisu karik, ita-boot sei la bá servisu iha rai seluk ne'e ka lae? Com certeza, hanesan ne'e tanba ita haree servisu iha Timor kada vez buat ida ita book an ba mai la iha. Mas atu hatete ha'u uluk iha Timor ne'e ha'u servisu hanesan buru kasar. Ha'u tuir hela Xina ida iha Timor ne'e, halo hela uma. Depois de tinan kuaze fulan hira, depois ha'u para tiha ne'e, ha'u bá servisu fali iha loja. Maibé ida-ne'e la sufisiente ba ha'u. Entaun ha'u tenke deside para mai iha ne'e para pelumenus bele muda netik ita-nia moris. Oke. Oke, entaun di'ak, obrigadu barak. Ya, obrigadu barak. Ya. Maun husi Timor Post, tanba bele mai husu ona informasaun, ya, hato'o ona informasaun ida. Obrigadu barak, maun, ya, disponibilidade mai ne'e. Ya, boa noite.